Оттон бүгүн искэн ыарыытын утары охсуһуу аан дойдутааҕы күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн иитинэн Амматааҕы киин балыыһа үлэһиттэрэ ыарыыны сэрэтиигэ туһуламмыт акцияны сыллата ыыталлар. Быйылгы тэрээһиҥҥэ олохтоохтор анализ араас көрүҥүн туттардылар, специалистэргэ суруйтарыыта суох киирэн тута сүбэ-ама ыллылар. 310 аналиһы лабораторияҕа чинчийдилэр, олохтоохтор гинеколог, хирург, онколог быраастары кытта сирэй көрсөн кэпсэттилэр. УЗИга 115 киһи көрдөрүннэ, маммографияҕа 54 кэраҥар түстэ. Акцияҕа 110-тан тахса киһи сылдьан доруобуйатын көрдөрдө, ол түмүгэр 8 киһиэхэ ыарыыны булулар, 32 киһиэхэ салгыы көрдөрүнэргэ сүбэлээтилэр. Бүгүн күҥҥэ учуокка онкологический ыарыынан 139 киһи турар. Амма улууһун үрдүгүн. Ол ис үс үөс органнарынан хаамы распространенный категория турар. Бу акция кэнниттэн холобур анализтаан баран, көрдөн баран онколог бырааспыт туора буллук категория ыарыһахтары онкологический центрга записьтаан ыыталлар. Онно дальше обследованиеларын бараллар.